Lungdam ei le, tua kik ni le. Halleluiah. Tuni ciang Topa nong tonpih Topa min siangtho ka phat masa hi. Hih munah Topa kammal pulak thei dingin khatvei cidamna hong pia Topa tungah lungdam ing. Tuni-in ah hih mun ka din theih nadingin ah, siate ahi zongin ah, a diakin ah mission makaite in ah amau hun hong piak manin ah nakpi takin lungdam ing. Mission makaite a diakin ah tuni-in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho sim ni leng. Hua lam a suak napi, hih lam suak nai kei va. Ok. Johan a lian 3 le 16na sim ni, i vekpi in ah simkhawm ni, khat, nih, thum. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingun a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Pasian kammal tuni a ding a thakin ah khut bengin ah awngin ah muakin pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Tuni Mission Sunday le Palm Sunday kituakin ah, Mission Sunday tawh kituakin ah, ka gen nop in tuni-in ah mission lungtang cih tua in ah hong pulak nuam ing. Hih Pasian kammal pen Pasian i lungsim, Pasian i lungtang kisaina ngiat ahi hi. In ah Pasian i lungtang kisaina pen bangci hiam cih leh mission hi na ci hi. Tuni-in ah Topa in ah Isaiah a lian 6 a neu 8na sungah i et tak ciangin ah, tua ciangin kua sawl ding a, eite adingin ah kua pai ding ahi hiam? Topa cihna aw ka za hi. Tua ciangin ken hih lai-ah kei om ing, kei hong sawl in ka ci hi, ci-in ah Isaiah in a na genna hi a. Pawlkhat laisiam pawlkhat in ah a gen tak ciangin ah hih Isaiah a dawnkikna pen Isaiah hi napi in ah, ahi zongin ah a taktakin ah, pawlkhat i genna ahih leh leitung mite i mawhna khempeuh a puakhia dingin ah Pasian in ah leitung piancil a kipanin ah leitung mite i mawhna hong kipat a kipan Pasian in ah mite tawh kizop ding, mite tawh kipawl theh ding lam tuamtuam tawh a hanciam in ah a tawpna ngah zo mahmah lo in ah hih munah hong awngkhia in, eite ading kua va paikhia ding hiam ci hong awt tak ciangin ah tua mawhna a puakhia dingin ah Topa Jesu i kikona aw hi a ci zong om hi. Eite leitung mite mawhna a puakhia dingin ah vantung panin ah i Topa Jesu hong kiko in, hiah kei om ing, kei va pai ning, ci-in ah vantung panin amah mission in ah hong paikhia ahi hi. Halleluiah. Tua Topa hong pai laitakin ah, ute naute, Philippi a lian 2 a neu 7 le 8na sungah en leng, amah kiniamkhiat tawmzaw a, nasem lim a hong puzaw hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah a hong sun hi. Amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tung nangawnah sih ding a ut hi, ci-in Pasian kammal in na gen hi. Jesu hih leitungah eite mawhna pua dinga hong pai taktak ciangin ah amah le amah kiniamkhiat tawmin ci hi. Halleluiah. Mission lungtang in ah kiniamkhiatna hi. Amen. I ute naute, tuni-in ah i Topa in ah amah in leitung mite hong it lua, hong lainat lua mahmah in a lungtang hong ngaihsut tak ciangin ah a lungtang kisai den in ah om thei nawn lo ahih manin ama i tokhom tuang nusia in, a kumpi vangliatna teng nusia in ah leitungah mi bangin hong pai hang a, nungak siangtho Mary i gilkawmin hong suakkhia a, hong paina sungah, hong suahna sungah, hong lupna zong inn hoih pipi sungah hong lum hi lo in ah, gan an nekna kuang khawng peuh ah hong kisial hilhial hi. Tua zah in ah gentheih haksatna hong thuakna pen mission lungtang hi. Tuni tua bangah hong thuak i Topa tungah khatvei i lungdam kohna khut bengin Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Tua panin, tua mah, tua ahih manin tuni-in ah i laisakna sungah Topa bang kua dang om lo hi. Halleluiah. I Topa bang kua dang om lo hi. Bang hang hiam cih leh, ei leitung mite mawhna a kisawp siang nadingin ah mawhbaang lo si kisam a, mawhbaang lo si lakah i Topa amah hong kipia khia tawm ahih manin tua Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Tua i Topa hangin ah eite tuni-in ah hih munah a tu thei hi hang a, amah a bia thei i hi hi. Tua i Topa in ah leitungah gentheihna teng hong thuakin, a tawpna singlamteh tung hong kah ma deuh bangin ah Gethsemane huan sungah hong thum ngeungau, thu hong ngen ngeungau in, "Aw Pa aw, a kipelh thei ding hileh hih hai tawh hong kipelhsak in maw," ci-in hong thum ngen ngat hi. A lungsim gim lua mahmah ahih manin ah a khua-ul hong luang a, eite i khua-ul a luan tak ciangin ah tui luang hi napi in ah a lunggim lua mahmah ding hi ven. Sisan nangawn a khua-ul pan hong luang zah dongin lunggimna haksatna hong thuakna pen i Topa in eite hong itna hi zen hi. A tawpna in ah tu-in ah ama nuntakna a neih khempeuh piak zah dongin ah eite adingin ah singlamteh tungah eite hong tatkhiat nadingin ah amah in a sisan khempeuh hong buakkhiat ahih manin tuni-in ah eite in hih bangin ah hotkhiatna a ngah a Pasian min a phat theih ahih manin ah tuni-in Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah Pasian pen Luka a lian 19 a neu 10na, bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing tapa a hong pai hi a ci hi. I Topa Jesu pen hong paina pen minthanna ngah dingin hong pai het lo hi. Hih munah leitung hong paina pen a mangthang eite a zong ding, hong tonkhia dingah hong pai hi a, tua hong paina ah amah pen a sum a hong pai, a genthei a hong pai, a piakhia ding a hong pai hi ngiat hi. Mission lungtang i cih tak ciangin ah genthei ding. Hauhna letna hi vet lo hi mission lungtang pen. Halleluiah. Mission lungtang i cih tak ciangin ah, dinah eite sungah tua Kha Siangtho in na sem a, 50,000 val bang i piakkhiat zawhna pen tua Kha Siangtho eite sungah tua lungtang hong neisak ahih manin ah tua Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Kipiakkhiatna hi. A neih khempeuh hong piakhia i Topa hi. Halleluiah. Tua i Topa in ah bang ci hiam cih leh, Johan a lian 14 a neu 12na sungah, a mantakin ken kong gen in ah, kei hong umte in keima sepnate mah sem, keima sepnate mah sem ding uh hi ci. Halleluiah. Sem ding bek tham lo in ah, kei sep sangin zong a lianzaw in sem zo zaw lai ding uh hi ci hi. Tuni-in amah a um, amah a bia eite khempeuh in i hih dinga hong deih Topa Jesu in pen ama sepnate a sem dinga hong deih ahi hi. Halleluiah. Tuni-in Topa um i ngei i cih leh, tuni-in ah en zong i Topa i sep ahi, mission ahi kei leh, tuni-in ah khamangthang sep pen eite in ah i sep pelmawh ding pen i Topa deihna hi a, vantung a kah ma deuh in ah hong vaikhakpi zong tua mah ahi hi. Tuni-in ah sawlpina i cih pen tua hi. I Topa in ah eite kiangah hong vaikhak ahih leh ama sep, gammial nasepna, hotkhiatna nasepna, a mangthangte, no na lungdamna, lungdamna na ngah uh, lungdamna na tecite uh pen no pangah a lungdam thei nai lote kiangah va gen un ci-a a hong sawl hi ta hi. Topa minthanna ngah ta hen. I Topa in ah tuni-in ah Mission Sunday ah tua bangin ah eite a paikhia dingin ah tha hong cial hi. I Topa in ah eite pen ama kammal tungtawnin ah Mission Sunday in ah eite tua bangin ah hotkhiatna a nei nai lote kiangah tua hotkhiatna thu, a lungdamna thu a pulak ding, tua hotkhiatna thu a thei nai lote ama khephungah a tunpih kik dingin ah ZBC maw Tulsa pawlpite tha hong cialin tuni-in ah Mission Sunday ah hih zah bang na lianpi hong semsak ahih manin ah Topa min i pahtawi hi. Halleluiah. Tua thacialna ah eite khat kimciat i kihel khak manin zong nakpi takin lungdam i ko hi. Halleluiah. Tua thacialna sungah a kihel kha mi tampi tak om a, ute naute. La sungah bang na ci hiam cih leh, si dinga khutguak masuan ding maw a cih la, tua takin ah ka lungsimah hong suak mahmah in ah. Tuni-in ah Mission Sunday pen i pawlpi in ah hih bangin i bawlna pen bang hiam cih leh, ni khat ni tak ciangin ah ute naute, ei pen khang khat bek a kinungta ding hi a, khang nih kinungta het lo ding a, tua khang khat i nuntak sungin ah i Topa i sawlpina nang na sem man hiam? Nang na pai zo kei zongin ah, na sum le paite na sawl man hiam? Tuni-in ah tua dingin ah a hun eite om lai hi. Hih taka laphuakpa i teci panna ahih leh, laphuakpa i a teci panna ahih leh, tua khangnopa in ah aman Pasian thu um a up tungin ah amah in ah lungdamna thu gen man lo in ah hong sihsan ahih cianga, amah in ah bang ci hiam cih leh, ka sih ding bel lau het keng in ah, ahi zongin ah Pasian kiangah, i Topa kiang ka tun tak ciangin ah, ama ka dawn nadingin ah mi khat bek keng lo ding ka ngaihsut tak ciangin ah ka khasiat suak lua hi ci hi. Tuni-in ah eite khempeuh hih munah Mission Sunday i bawlna in ah ni khat ni tak ciangin ah i Topa mai i muh tak ciangin ah khut hawm guaka i pai loh nadingin ah pawlpi in ah hong vaihawmsak ahih manin ah tuni-in ah Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Ni khat ni tak ciangin tuni-a i bawlnate hangin ah khut hawm guakin eite a ciah lo dingin ah Topa in thupha hong piaksak ngiat ding hi. Amen. La sungah bang hiam cih leh, na tate sawl in. Ute naute, ei pawlpi sungah tua takin khangnote, nupi papite bel zong a tua zahta in ah kingampha nawn kei in ah, khangnote Topa in ah hong lawnsak in ah, na tate sawl in a cih bangah i tate, i tu i tate pen tuni-in ah mission kuan dingah amau kizo in ah hong kisakhia ziahziah, a kuankhia ziahziah hi mawk ta hi. A manlang theih nadingin ah ei hih teng panin ah, background panin ah, nu le pate in sum le pai tawh i panpih a, bek tham lo in ah, tua sum le pai bek tham lo in ah a tangzai theih nadingin ah thungetna mahmah tawh i pang hi. Tuni-in ah na piakkhiatnate khempeuh pen Topa in ah hong thuk kik ngeingei ding hi cih la in i sa hi. Topa in ah tuni-in na piakkhiatnate khempeuh pen hong thuk ngeingei ding hi. Halleluiah. In ah hih bangin ah Mission Sunday in bawl tak ciangin ah a kigen ngei thu khat ka phawk khat bang hiam cih leh, i Topa i lungtang kisaina pen tuni-in ah hua lama gupna thu a za nai lote tungah na kisaisai mawk hi. Tuni-in Topa lungtang kisaina pen aman tuate a ngaihsut tak ciangin ah a lungtang na kisai den hi. Tuate a lakhia ding, tuate kiangah va pai-a gupna thu a gen dingin eite tuni-in ah aman tha hong cial hi cih a thakin hong gen kikkik nuam ing. In ah eite in tu laitakin ah hun hoih hun pha i nei lai hi. Titanic tinbawpi a khiat lai-in ah ci, tua takah Pastor John Harper a kici khat om in ah ci. Tua pa in ah bang ci hiam cih leh, teembawpi hong tum hiaihiai laitakin ah amah in ah a kim a pam a teng kiangah hotkhiatna na ngah ta hiam? Nang na piangthak ta hiam ci-in ah va dong kawikawi, a ngah nai lote kiangah na ngah nai kei leh tu-in Jesu um pak in, sang pak in, na si ding hi ci-in ah gupkhiatna thu gen kawikawi in ah, a tawpna a gen khit mang khit tak ciangin ah amah zong tui sungah tum dih ta, ahi zong Topa thupha tawh amah in ah ama i nuntakna a ken nadingin ah life jacket ci-in ah tuate nei bilbel dan hi tuak hi. Tua sung pan ah a kiangah mi khat pen, tangval khat a kiangah om in ah, tua pa kiangah, "Lawm, nang hotkhiatna na ngah nai hiam?" ci-in a dot tak ciangin ah tua pa in ah, "Ken hotkhiatna ngah nai keng," ci. A cih tak ciang aman zong, "Jesu sang in, tua leh hotkhiatna na ngah ding hi," a cih tak ciangin ah tua pa in na thusim khol lo dan hi. Tua tak ciangah hih pastor pa in ah bang ci hiam cih leh thu hong ngaihsun in ah, "Kei pen si leng vantung gam tung pelmawh ding ing a, ahi zongin hih pa pen si leh pen hell gam tung lua mahmah ding ahih ciangin ah, kei si zaw ning in ah, hih pa in ah nungta hen la, a nuntak sungin ah hotkhiatna thu na za man leh," ci-in ah amah i life jacket pen suahkhia in tua pa hong pia a, "Hawh aw, hih takah hih life jacket silh inla, hih teng pan na suahtak tak ciangin ah gupkhiatna thu na kan in, Jesu Gumpa Honpa na sih ma teitei in ah na san sawm in," ci-in vaikhak in amah pen tui sungah tumsuk hiaihiai in hong si hi ci. A tua zawh a kum 4 kum 5 tak ciangin ah tua Titanic tinbaw pan ah a suaktate khempeuh khatvei kimuh khop kikna hong om in ah, tua takah tua pa a suakta pa zong hong pai in ah, bang teci hong pang hiam cih leh, Kei a si ding ka hi a, ahi zongin ah tua laitakin ah Pastor John Harper a kici panin ah amah i life jacket kei hong pia in, lawm aw, hih tawh na suakta inla, hotkhiatna thu na kan in, hong ci in ah hong vaikhak in, amah i life jacket tawh kei suakta in, hotkhiatna thu ka kan a, tu-in Jesu Gumpa Honpa in ka sang a, hih munah teci kong pang hi. Amah i lam honsakna tawh kei ka suakta bek tham lo in ah Jesu Gumpa Honpa a sang ka hi hi ci-in ah teci hong pang hi. Tua ahih manin ah tu-in ah si leng Topa kiang ka tung ding a, Topa kiangah ka tun tak ciangin ah ka khut ka let masak ding pen bel ahih leh Topa Jesu hi a, ahi zongin ah tua khit tak ciangin ah khut ka let a ka kawi ding pen tua pastor pa John Harper ka zong ding a, amah ka kawi ding a, ka nohset ding hi. Lungdam ka ko ding hi. Nang hangin ah kei tui panin suakta ing a, tuni-in ah tua panin ah hotkhiatna ngah ing, tuni nang tawh hih munah kimu thei ka hih manin ah nang tungah nakpi takin lungdam ing, ci-in teci ka pang ding hi, ci-in ah aman hong genkhia hi. Hih bangin ah hih pastor pa in ah amah i nuntakna nangawn suplawh in, hotkhiatna a ngah nai lo pa a lunghihmawhna pen tuni-in ah eite sungah hong om leh deih ing. Halleluiah. Tuni-in tua veina Topa in eite sungah hong pia ngiat ta hen. Eite in ah tua bangin sihna dong zah ciang ding eite in ah om nai lo hi. Pek khat pek nih pia leng zong i an ngawhna zah ciang ding om zo nai lo, om nai lo sam hi. Topa thupha tawh cian gingging lai lel ding hi. Ahi zongin tuni-in ah Topa in a hun om lai-in ah eite hong semsak nuam ahi hi. Tua ciangin ah a hun om lai-in tuni-in ah a pai theite pai ding hi hang. Halleluiah. A pia theite in pia ding hi hang. Thu a ngen zote in tuni-in ah khamangthang a dingin ah khukdinin kunin khitui luangin kapkap ding hi hang. Tua pen i pawlpi a dingin ah Topa i hong deihsak ahi hi. I pawlpi i long form pen Zomi Baptist Church for Mission of Tulsa hi mawk a cianga, for mission hi mawk a cianga tuni-in ah i hihna khempeuh ah a thupi pen a tuni-in ah, tuni a i hih pen bel kum khat a dingah a thupi penpen nasep ni hi mawk hi. Halleluiah. Tua manin ah ute naute, tanglai-a mi siangthote kipiakkhiatnate en ni. Ei Zogamah hong pai, a nuntakna hong phum ahi Carson Topate, Khup Topate, amaute in ah, amau hong pai lai-in ah America pen nuam khin mahmah napi-in ah, Zogamah amau gentheih haksatna thuak dingin ah Khup Topa bang pen hong pai lai-in ah bang ci hiam cih leh, a pawlpi mite kiangah a nungta kong ciah kik leh ka min hong laih un cih dongin aman vaikhak hi. Bang hang, amah a si dingah hong pai hi ngiat. A lutang phum dingah hong pai ngiat. Tua mah bangin ah amaute in a lutang a phum, i Zogamah hong pai in ah a lutang hong phum mah bangin, tua hang hun ah, tua huhau hun ah eite tuni-in ah hih takah nuamsa in Topa mu in, Topa phawk in, a khangto gam i om theihna pen i sangmang, i Topate hang hi. Khutbetna tawh amaute tuni-in pahtawi in ah Topa pahtawi khawm ziahziah lai ni. Halleluiah. I sangmangte in tua bangin veina hong nei in ah i Zogamah, gam simthamah amau luangte hong phum manin eite hih bangin ah nuamtakin a tukhawm hi hang. Tua lai-in ah amau nuntakna pen hih bang bel bang zo nai ken ci a, hang nuam mahmah khin ding hi napi, a haksa, a genthei thuak dingin eite hong it luat manin, khamangthang a vei luat manin hong pai hi. I pawlpi Topa in thupha hong pia. Tuni-in ah a dangdangte gengen ding zongin ah kicuauhuai khol kei in, ahi zongin ah tuni-in ah a gengenhuai pen hih khamangthang a dinga, mission a dinga, tua zah kuankhia, tua zah kuankhia ci-a i gengen ding pen angtang mahmah ing. Halleluiah. Tukum in ah pawlpi in ah i target ah Inland, i pawlpi sung pan ahi zongin ah, i mission nasepna sung pan ahi zongin ah, tuiphum mi a tawm pen 100 ngah ding ci-a i thungetnate hi a, tuate khempeuh kum bei tak ciang Topa'n hong pia ngeingei ding hi. Lungkia lo in ah tuni thu ngen toto lai ding hang a, zong pai lai ding hang a, zong khahkhia ziahziah lai ding hang. Halleluiah. Pasian min tawh kicuapak ni in ah, mission painate ah. i pawlpi min tawh tu-in ah, i pawlpi pen hih takah i Mangkang pawlpite in ah hih biakinnpi hong piakna zong pen amau hih ZBC maw Tulsa pawlpite sung panin ah amau mangmuhna ah hih teng panin tui luangkhia in let in ah highway ah leimong dongah kizel cih a mangmuhna pen ei sep dinga hong tel lo mahmah ahih mana hih biakinnpi zong hong pia na hi ngiat ahi ve. Tua thute mah hong tangtung toto ta hi. Halleluiah. Damdamin hong tangtung toto ta hi. Khut bengin Topa min pahtawi khawm ni. Ute naute, America gam teng sim nai phot kei ni. I pawlpi panin gam hong sim ning. A pat masa in ah Kawlgam ah tu laitakin long term mission a pai Sianhuamte innkuan gam khatna hi amau. Tua tak ciangin ah, den ah Pino hong tung ven ah, Pino zong amah mission a pai man ah Peru gam ah gam nih hi ta hi. Halleluiah. Topa in thupha hong pia, i gelna bangah hong tangtutpih leh May kha tak ciangin ah khangnote i makaihna tawh Nepal gamah kipai ding lai hi. Gam thum hi ta hi. Tua tak ciangin ah Mai kha, tua hong pai ding, Mai kha ni 5 ni pawlah YWAM panin ah Taiwan ah a pai ding ahi Sally Huai zong, amah zong gam khat mah hi, gam lina hi ta hi. In ah tua lo, a ngimngim lai ahi zongin ah a pulak khia ngam mel lo, ka zak hiauhiau ah Turkey a pai dingah a lunggulh hiuhiau Hawmnu zong om lai hi, gam nga. Tua tak ciangin ah, Japan a pai nuam simsim khat zong om lai in ah, tua zong lamsan zong om in ah, tua gam gukna hi lai hi. Tua i lunggulhna teng Topa in hong tangtunpih hen la, hong paisak hi leh, tu kum in ah ei pawlpi panin ah a gam in ah gam guk silsel a, mission pen a mihing a a kuankhia ding hi mawk ta hi ve. Halleluiah. Tuate i vawh kipahhuai. Khut beng Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Ute naute, tua ka gen pen a sum a pai tawh a pai hi kei ei. A mi kudai mahmah i sikna pen tu kum sungin ah gam guk silsel Topa in hong thukim peh leh a kipai ding hi mawk hi. Tuate hangin Topa minthanna ngah ta hen. Mailam ah zong i khangnote Topa in ah hong lawnsak ding a, mission veina hong pia ding hi. Tua mission a kuankhia, a kuang valval a, a kuankhiate pen bang hiam cih leh, 2015 lai-a Kha Siangtho lawnna lianpi ngah a, tua tungtawn a a paite hi maw hi. Ka mangngilh khat om lai. Den a gam guk ci leng maw. Malaysia, Khaitawng le Esther Lian Boih, gam sagih, khut beng ziahziah ni, halleluiah. Dawi lo hi. Pawlpi khat panin ah mission gam guk ah phazaisa leng ding ta hi. Amen. Tua a paikhiate teng ka gen, 15 lai-a Topa Kha Siangtho lawnna pi hong ngah in, tua lai a kipanin ah Topa in ah nosuahna hong pia in, tu-in ah Esther Lian Boih bang hi leh, 2015 lai-a amah kha a tang cihtak a tang hi in ah, a yang tawlkha sung hong dai didek in ah, tu-in Kha Siangtho hong lawnsak kik in, nasiatak a hong fire in, mission hong kuankhia hi mawk ahi ve. Tua lai-a a lawn khitsa, a dai didek hon khat om lai, tuate a sawt loin Topa in hong lawng ngiat lai ding hi. Halleluiah. Tu-in ah tua sangin ah a nasia zaw pen July kha tak ciangin ah hong pai ding hi. Upna tawh pulak ing. Halleluiah. July kha tak ciangin ah youth camp lianpi nei ding a, tua takah i thulu ding a pen vision camp hi ngiat ahi ve. Pasian in ama mizat ding pen tu laitakin ah an lak pawi ah manlang nuam lua kisa in, ka mizat ding khangnote koi ah om hiam ci-a a zon hialhial laitakin, ei pawlpi panin, vision camp panin ah khangno tu laitaka high school pan a tungsiah a vak hiauhiau teng hong mancip ta hen. Halleluiah. 2015 lai-in ah hon khat hong matsak a, tun tuate mission in pawtkhia ziahziah ta uh a, tun tu kum tak ciangin khangno tampi tak hong matsak lai ding hi. Halleluiah. Sathau hong neusak lai ding hi. Pasian gam le a minthan dingah vision lianpipi hong mu dinga, tu zawh kum 2, kum 3, kum 4, kum 5 tak cianginah Topa inah gam tuamtuamah tun gam sagih bek hi a, nidang tak cianah gam 20, gam 30 ah a kipekkhia ziahziah dingte ahi hi. Upna tawh lai na khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Tuate pen upna tawh prophecy-na, kamsanna hi. Halleluiah. Vision camp-pi ah Topa Kha Siangtho in khangno tampi tak vision lianpi a musak dinga, leitung bup pen amau lok thei ta hi ve. Lungdamna thu tawh lok thei ta. Bang hang hiam cih leh amau Mangpau pen ei sanginah nak siam zaw lua ahih cianga, leitung bup a kizang pen Mangpau ahih ciang tua i khangnote pen hong zasak vanglak le maw, hong nasia lo ding hi ven. Halleluiah. Ka mitkha tawh ka muh ciangin ka khitui luang hi. Lawpin. Halleluiah. Topa ni khat ni ciang i tate uh tua bang zatsak ding hi. Nute pate, tu laitakin na tate bangmah kilok khol loin worship khawng cianginah a phone khawng toktok a lawmte tawh kimawlmawl cin na lung khawng khamkhai, na lung khawng a kia diaiduai kha deh. Na upna, na tate tungah, i tate tawh i upna pen khahsuah lo ding hi hang. Tu laitakin bangbang a vak hawihawi zongin, ni khat ni tak ciangin ka Topa inah amaute pen man teitei ding hi cih i upna pen en i khahsuah kei nak leh amah in hong sem zo ding hi. Halleluiah. Missionary ding tampi tak tu zihziah lai hi. Halleluiah. Tu zihziah, missionary ding tampi tak tu zihziah lai hi. Khutbetna tawh tuni-in ah, amaute thupha pia in muak ziahziah ding. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa inah hih pawlpi zangin missionary tampi tak tu zawh kum 10 cianginah, tun tu ciangciang gam sagih hinah, nidang cianginah a zah sawm. Halleluiah. Lengkhia ziahziah ding hi ta hi. Amen. Ute naute, tua dinginah Topa inah mission a dinginah eite pen lungtang hong piak ding ngen ding hi hang. Veina hong piak ding ngen ding hi hang. A manlang theih nadinginah nang le keite na sem henga, sum le pai tawh i panpih ding kisam hi. Tua cianginah tuninah khaici tampi tak tuh hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Tua i khaici tuhte pen bel tuninah Late 126 tang 5-na ah, khitui tawh khai a tuhte lungdamin kikona tawh an lasak ta in. Hih khitui tawh a cih cianginah ka phawk khat om e. A beisa huna mission a kuankhia dingte i khahkhiat ciang e. Tua ciang na phawk ngei uh a. I khahkhiat tak cianginah i lungdampihna i neh ong no ve. Amau a kuankhia dingte lah khitui luang, ei a khahkhiate lah khitui luang. Kikap ngeingai ve. Hih lungdamna thu genna mission a pai dingte peuhmah pen maw, a kikhahkhiat ciang khitui luang hamtang hi ei. Tua khitui pen bel mawk suak lo ding hi ve. Halleluiah. Tuni i khituite pen mawk suak lo ding hi. I neih i lamte pen, i tu i tate na khat pawlkhatte a neih a lamte uh pen, a tu a tate in mun tua zah tua zah ci-in go gaminah koihsak mawk uh hi. A koihsak in tawh amau teng a sih khit tak ciangin a tu a tate in tua a neih lam teng tawh piatsih zaw sop lai ahi ve. Tuninah tua a piatsih ding leltak hih leitungah go gamte koihsak kei ni, vantungah kholsak ni. Tua hileh vantunga Pa inah amaute na ngom loh ciang a kisap hunhunin na sik kheuhkheuh ding hi. Pilna kisap hunin na pilna na sik ding hi. Halleluiah. Ka tu ka tate dingin ci-in khualluaina inn le lo khawng tampi pil le in suai zungbuh ahi zong, nik le puan siang tampi pil inah mission a ding tawmtawm na khial leh tua pen ni khat ni tak ciang na tate tuate tawh mangthang lel dinga, ahi zong tuninah a mangthang lo ding ahih leh vantungah tuate khol zaw in. Topa inah a kisap sop in i tate a dinginah tuate hong zatsak dinga. Halleluiah. Ama kammal a zak le hong zatsak dinga. Halleluiah. Mi lianpi a suah ding Topa in hong zatsak ding hi. Eite kholsak leltak khawng pen bel ni khat ni tak ciang den mah ciang zi dong ling ang hileh a man ziau lel ahi ve. Tornado hong pai leh hileh a man ziau, a vuih lak a mang ding ziau. Ahi zong a mang thei lo ding pen tuni-a i khiat teng vek hi vaw. Ni khat thungetna sungah, thungetna pakhual inah teci hong pang e. Ko zan ni ka hum sia luah mission a dinginah sum ka kaihkhop uh leh 60 ka ngah uh inah, hih 60 pen ka ngaihsut dektak ciang manpha cihtakin manpha in, ka inn le lote sanginah hih 60 pen manpha zaw hi ci-in teci hong pang ci na hi ve. Bang hang hiam cih leh hih 60 pen Pasian a ding mission a kipia ahih maninah nang manpha lua in, Pasian a dingah kipia lo khempeuh pen manpha lo hi. A mang a tam hangin manpha lo hi. Vut le vai suak thei hi. Ahi zong tuni-in nang na khiat man sunsun teng pen vantung a dinginah a manpha hi a, ni khat ni tak cianginah tuate pen i masuan ding hi. Tuni na piak khawng na kisik kha hiam, ute naute? Khaici tuh hun pen bei hun ci om lo hi. Tuni Mission Sunday hi inah, maikal ciangin kipia thei nawn lo cih bang om lo hi. Kipia thei lai hi. Tua maninah a tuh hun pen tu hun hi. Ka bil a cin deuh ciangin ci se kei in. A kol deuh ciang ci kei in. I piak nop mahmah hanginah i piak theih loh hun hong om ding hi. A hun a om lai-in i Topa na sem ni. Sep theih nawn loh hun hong tung ding hi, zan hun hong tung ni, Topa in ci hi. A hun om pen, a hun pen tu hun hi ve aw, tu hun hi ve. Zing ciangin na piak nop mahmah hang, zing ciang hun ding nang gen thei kei ci ei. Thuhilhna a lian 11 neu 4 le 4na sungah, huih le guah ngakin khuahun hoih dong a ngak mi in khaici tuh ngei lo ding a, an zong la ngei lo ding. Aw, ka bil khicin kei deuh aw. Tua zai vaw. Ngak nawn kei in. Piak theih nawn lo hun hong tung ngel ding hi. Tua cianginah khaici pen tuni zong tuh thei hi, zing ciang zong tuh thei hi, thai ciang zong tuh thei hi. A neu 6na bang ci hiam leh, zingsang a kipan khaici tuh inla, nitak dong mateng khawl kei in, a vekin a po khin ding ahi a, a khat sia in a khat a po ding ahi zongin na theih kholh bangmah om lo hi. Khaici a tuhtuh zo ding Topa'n mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Tuninah ka tawpna lam dinginah, mission pen na tate a ding, ei nupa a ding, i tate a ding semsak ding hi hang. Amau le amau semsak ding hi hang. Sia Lal No i thugen khat ka zak ngi khat pen, amau bek hi lo, a singkung a huana gam, a huana a sekte nangawn mission semsak ci vaw. Tua a genna ah, amau khua ah, amau omna Pu Bram a cih khat, Pu Bram a cih khat inah, a inn mai-ah sahawk sek khat tuh inah, gah thei mahmah lo ci hi ve. Gah thei mahmah lo, a zi inah, phuk mai heuh ni ci a gen tak cianginah, a pasal inah, eh, phuk kei ni ci inah, a ngaihsutna khawng inah, i sek zong mission semsak ni ci inah, a sek a ding ci inah, mission director te kiang pai inah, ka sek zong mission semsak nuam ing ci inah, a sek a ding inah mission fund pia inah, tua a lisip hong tawi kingkeng in, a sek tungah khih inah, a sek hopih, nang sek sahawk aw. Na gah hun kik tak ciang, na gah loh pelmawh hi. Bang hang hiam cih leh, nang zong Pasian nasepna kihel ta hi teh, ci hi. A tua khit, a sek gah hun hong tung kik tak ciangin, a sek pen nak gah pha lua mahmah hi ci hi ve. Nak gah pha lua mahmah in, aman zong mission director teng sam inah, tua a sek lo inah, tua tawh nekhawm inah teci pang hi ci. Ute naute, mission i sep leh, pawlpi in mission a sep leh pawlpi cidam hi. Pawlpi cidam i cihte pen mission a semte hi a, a cidam lo i cih pen mission a sem lo hi. Pawlpi cidam ahih leh tuni inah na innkuan, na nupa kal a cidam nop leh mission a ding khaici tuh in. Na tate thu mang na sak kei leh na tate a ding inah mission khaici tuh in. Halleluiah. Tuni nang mahmah dam lo na kisak a leh, na dam lohna hang ding inah mission khaici tuh in. Mission a sem pawlpi cidam ahih leh tuni inah tua paulap tuamtuam tawh mission a ding inah khaici na tuh leh tua mun tua munah damna hong tung ding hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin tuni inah mission a ding inah khaici tuhna, khaici tuhna a mun hoih penpen pen mission mun hi. Tua pen Topa kiang tung lian a, tuni inah Topa inah tuni i khaici tuhte pen ni khat ni ciangin pelmawh in ah hong atsak ding hi cih Topa min tawh pulak ing. Tua manin ah tuni-in ah phatna la khat sa ding hang a, den a ka gen. Tua si a khutkuang masuan ding maw a cih hi-in ah, den a ka gen bangin ah hih taka khangno kum 30 a pha khat pen hong piangthakin a pianthak zawh kha khat tak ciangin a ci nasia takin hong na in ah, a lawmpa in hong veh tak ciangin amah in ah a lawmpa kiangah, a cinapa kiangah a lau hiam, sih ding khawng a lau hiam ci hong dong in ah, tua cinapa in ah, aw, kei pen sih ding pen lau het keng, ahi zongin ah i Topa khut ka let tak ciang khutkuang masuan ding pen lungah si thei keng cih teci panna pen laphuak siamte in hong phuak in, si a khutkuang masuan ding maw a ci ahi. Tuni-in ah ni tawp ni tak ciangin ah i Topa mai i zot tak ciangin ah khutkuang masuan a i pai loh nadingin ah tuni i piakkhiatnate Topa in thupha hong pia ding a, na hawmthawh lai lai zong zing a thai na pia beh lai in. Halleluiah. Ute naute, den tak ciangin ah mission a pai ding khentatna a neite a tunglam kah tawh ka lungsim ah suak hi manin, tukum sungin ah mission khat teitei a pai ning ci-a khentatna a neite, a mailam a pai in kidawh ding hi a. Halleluiah. Tua tungtawnin Topa in eiteng i khut ngakna, eiteng i thungetnate pen vanglian mahmah in ah i paipaina a kuangsai ding hi a. Den tak ciang a tawpna lamah tukum sungin ah mission mun khat teitei ah kudai in pai ning a ci i om leh tuni-in ah a mailam ah hong pai un. I siate, upate, i nu i pate in khut ding a, khut ngai thungetsakna nei ding hi.